District ni bukhuk Sobita, bini achukthai achukna bagwi koijao. TSF ni Aboni pore chini sara Tripura ni, aboni pore Monihar Debbarma, Working President, Lakshmi Debbarma. Aboni pore chini takhuk Ganesh Debbarma. Aboni pore Khatun Debbarma, Secretary, Tipra Motha, Biswajit Koloi. Chini takhuk Tipra Motha, chini GS Akash Jamatia, Omni Debbarma. Devi Jamatia, belai bejua wngwi tongo. Kajal Rani Debbarma.